জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জাতীয় সড়কের বেহাল দশা কেন রাজ্য সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। জাতীয় সড়কের বেহাল দশা কেন রাজ্য সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমায় দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে, দিতে হবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। নইলে প্রতিরোধ চলছে, চলবে। নইলে রাস্তা রোকো চলছে, চলবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। সিপিআইএম জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। সিপিআইএম জিন্দাবাদ। Mohokumani ekta ongso, tei 208 nong jatiyo sorok, borok kwlaikha, norok saimano 3 bosor wngtwi wngyatwi, i kamni nimno manni kam, je kam sekhane kaham wngnani kok tongmani ekta highway route, ei highway route jebhabe khlaikha contractor ba ei je songstha, ei obo nimno manni kam wngkha. Oro bosorni por bosor repairing khlaio, obo dabi dabi oi baiwi thango. Chwng nukha Khowai, Kamalpur, tini Manik Bandar, oro watwi wngkha khai gari se choliya, gari atkiwi thango. Rugi, bibhinno gari, sekhane Agartala thanani, chwng prothom prothom saimano Agartala ni simi Kamalpur 1.5 ghonta ni bisingo sokpai mano. Tabuk sekhane 3 ghonta, 3.5 ghonta nango. Ei jagao miliwi sarbik deshni, rajyoni, chini Kamalpur elakani borok chwng oikoboddo bhabe ibono andolon khlaina nangnai. Sekhane sothik bhabe tai bisa rupayito khlaina nangnai kam, ei kamno sothik bhabe sothik khlaiwi, sekhane tai bisa oro repairing khlaiwi, sekhane meramot khlaiwi, gari cholinani, borok cholinani moto upojukto khlai rinani asa o biswas narwgwi ani songkhep alochona rw paikha. Inqilab Zindabad.